Так, как-то быстро наш фестиваль идет. Да, скажите ваше мнение о сегодняшнем дне. Да, изучали, продолжаем изучать послание Иуды. Да, что Господь проговорил вам? Да, кто хочет поделиться коротко? S-a terminat așa de repede festivalul, se termină și cine vrea să împărtășească Ничего не проговорил. din ceea ce a studiat astăzi. Слава Богу, Господь дает мудрости. Сегодня вот я узнала, как распознать нечестивых. Слава Богу. Slavă Domnului Dumnezeu îmi dă По их înțelepciune поступках, și по их словах, astăzi am învățat cum să deosebesc поведению. oamenii nelegiuiți după Ага, спасибо. А purtarea lor, еще după кто-то cuvintele что-то открыл lor. для себя? Мне открылась жертва по вере. Вот Каин по-другому уже. Потому что мы сегодня много жертвуем. Или как мы от себя можем жертвовать. Но важно, чтобы наши дела были во Христе, наши жертвы, они были угодны Богу. Am învățat despre Спасибо. sacrificiu și despre jertva din credință, călăuzită de credință, pentru că noi Тимофей sacrificăm зажигает. mult, dar să sacrificăm cu credință. Я узнал să то, slujim что cu самое credință. страшное, что если мы будем упорствовать в своих похотях и желаниях, и как бы знать волю Божию в нашей жизни, но упорствовать в своем грехе, то можно сказать, что я и являюсь этим нечестивым. То есть это один из тех факторов, как распознать нечестивых. Pe mine m-a speriat Spasibo, faptul că Leoșa. dacă continuăm să rămânem în păcat și în ascultare de Dumnezeu, Я deși știm поняла, voia lui Dumnezeu, noi как suntem acești реагировать на провокации, nelegiuiți. особенно тех людей, которые мало знают о том, о чем говорят, и заставляют меня делать так, как они говорят. Мне было сложно с такими людьми общаться, и сегодня я поняла, как это делать. Просто молчать. Am Да, не învățat ce să поддаваться. fac cu oamenii care insistă cu Слава Богу. părerile lor Еще что-то și хочет părerea lor сказать? nu este corectă și mi era Там greu să три было, про răspund, Валаама dar știu хотел ce trebuie să сказать. fac. Валаам, мне понравилось, что он слышал Бога, вроде бы интересовался даже, что Бог ему ответит на проблему. Бог его останавливал, и он все равно вот из-за этого богатства, мзды, вот этой даров, подарков, дал совет такой, который вел гнев Божий на народ, на свой. То есть не смог устоять он, выбрал неправильный путь, отвернулся от Бога и людей. Balaam, care căuta răspunsul lui Dumnezeu, știa, dar tot Спасибо. continua în dorința lor, pentru еще că кто-то iubea хочет mai mult сказать. bogățiile. Și vedem, Краснодар сегодня молчит. rezultatul lor, А, ты, да, rezultatul Краснодар, извини. deciziei Так, lui. Москва тогда молчит. Московский филиал. Мы сегодня на группе затрагивали такую личность, как архангела Михаила, и было очень интересно вот то, что нам открыто, по крайней мере, в Писании. Мы увидели, насколько активно ведется борьба, противостояние между двумя мирами ангелов, и что молитвы верующих действительно имеют большое значение. Astăzi am studiat despre arhanghelul Spasibo. Mihail și despre Хотя невидимый împotrivirea враги. aceasta, care nu o vedem, dar înțelegem Да, ну cât de что же, puternică спасибо, este дорогие și мои, cât de спасибо. important să Мы ne rugăm, продолжаем să изучать continuăm să послание facem parte Иуды. din lucrul Сейчас acesta. слово передаем брату Костелу. Я сначала хочу познакомить. Это Лена, которая сегодня будет вместо Виолетты переводить. Да, она помашем. Да, она с Украины. И мы с ней познакомились в Сурдуке на одной из сессий второго уровня, сессии для лидеров, которые сестрами и брат Костел преподают. Да, и она там познакомилась со своим будущим мужем, с румыном. Да, и вот она сейчас в Румынии живет, выучила румынский язык, и вот поэтому Господь, да, использует ее, чтобы она и переводила также, помогала нам. Да, M-a благословение. prezentat pe mine cum am ajuns eu la Surduc și că am învățat limba română și astăzi o să traduc. Mulțumim. Spasibo. Spasibo. Epistola lui Iuda. Послание Иуde. Cui se adresează această epistolă? Și am văzut că se adresează celor chemați
de Domnul prin harul său. Кому обращено это послание? Мы видели, что это послание обращено призванным. Celor sfințiți, spune traducerea voastră, de Dumnezeu prin lucrarea Duhului Sfânt, Освященным Богом через работу Духа Святого, celor păstrați prin puterea lui Dumnezeu pentru mântuirea gata să fie arătată și păstrați de orice cădere. и сохраненным Иисусом Христом для спасения, которое уже открывается, и спасенным от всякого падения. Ce promisiuni primim noi, și aceasta e din nou recapitulare, promisiuni la versetul 2, îndurare, pace și dragoste să ne fie înmulțite. И какие обетования мы видим во втором стихе в качестве повторения? Милость, и мир, и любовь, они умножаются, Căci avem mare nevoie de acestea. потому что мы так нуждаемся в них. Și ce îndemn sau ce provocare ne dă în versetul 3 Iuda? И какое наставление нам дает Иуда в 3 стихе? Spune să ne luptăm pentru credința dată odată pentru totdeauna sfinților, Подвязаться за веру, однажды преданную святым. și în versetul 20 să ne zidim pe credința noastră prea sfântă. И в 20 стихе назидая себя на святейшей вере нашей. Dar toate acestea sunt adresate prea iubiților. Așa ne se adresează Iuda și Domnul în cuvântul său. И нас называет Иуда и Слово Божие возлюбленный. Все эти наставления надо возлюбленным. Versetul 4 spune, ne scrie că s-au strecurat printre noi. В 4 стихе говорится, что вкрались некоторые люди, Oameni scriși pentru o sândă, которые издревле были предназначены к осуждению, care schimbă în desfrânare harul lui Dumnezeu обращающие благодать Божию в повод к распутству, și tăgăduiesc pe singurul nostru stăpân și Domn Iisus Hristos. и который отвергает единого владыку Бога и Господа нашего Иисуса Христа. Ca aceștia, Iuda ne aduce exemple, ne aduce exemple din Vechiul Testament. И Иуда приводит примеры из Ветхого Завета таких людей. Am văzut oameni neevlavioși în poporul Dumnezeu din Vechiul Testament, Мы видели нечестивых, неверовавших в Ветхом Завете. am văzut îngeri neevlavioși care și-au părăsit locuința, Ангелов, которые не сохранили своего достоинства и оставили свое жилище. am văzut cetățile neamurilor, Sodoma și Gomora, care au schimbat în desfrâu harul lui Dumnezeu, Языческие города, Содом и Гоморра, которые блудодействовали, которые осквернили, отвергая начальство, которые осквернились и блудодействовали, ходили за плотью. și arată caracteristicile acestor oameni. И показывают характеристики этих людей. Toți aceștia, zice, ne socoresc stăpânirea, batjocoresc dregătoriile, versetul 8, și își pângăresc trupurile. И все эти люди, в 8 стихе говорится, они отвергают начальство, они злословят высокие власти, и они скверняют свою плоть. În mesajul numărul 3 a fost cum să recunoști pe oamenii aceștia. И в 3 проповеди мы рассуждали о том, как распознать таких людей. Deși în Biblie există și oameni evlavioși, am spus eu, și Dumnezeu ne amintește și pe aceștia pe nume. И хотя в Библии есть и праведные люди, и неправедные, и Бог показывает, называет их по именам. Și am văzut cum să-i recunoaștem în persoanele lui Cain, Balaam și Core. И мы увидели, как можно распознать нечестивого человека по примеру путей Каина, или Валаама, или Корея. Toți aceștia au schimbat în desfrâu harul lui Dumnezeu, au tăgăduit pe singurul lor stăpân și domn, au nesocotit stăpânirea și batjocorit dregătoriile.
И все эти люди, они обращали благодать Бога в повод для распутства, они отвергали единого владыку Бога, и они отвергали начальство и злословили власти. Am văzut cum pot fi recunoscut astăzi astfel de oameni. Также мы увидели, как сегодня можно распознать такого рода людей. Versetele 12 și 13 spune că se ascund la mesele voastre de dragoste, И в 13 стихе мы увидели, что они бывают среди нас на вечерях любви, al doilea sunt niște nori fără apă, как безводные облака, pomi tomnate și fără rod, как осенние деревья, бесплодные, хотя и дважды умершие. și și întrebarea era acum, mesajul trecut a fost dacă poți să numești 3 persoane evlavioase. И в прошлой проповеди вопрос стоял таков: можете ли вы назвать 3 праведных человека? Poate Domnul spune despre mine că sunt un om evlavios Может ли Бог назвать меня праведным, благочестивым человеком? și dacă vreau eu să fiu cunoscut ca un om evlavios. Хочу ли я называться благочестивым человеком? Toate acestea au fost recapitulare. Это было повторение. Suntem acum la Iuda 14 și 15. Сегодня мы будем говорить на основании стихов 14-15. Pentru că toți acești oameni, evlavioși și neevlavioși, se vor întâlni cu Domnul. Потому что все эти люди, будь то нечестивые или благочестивые, они встретятся с Господом. Cum va veni Domnul și de ce va veni Domnul? Как придет Господь и почему Он придет? Și pentru ei a prorocit, pentru toți aceștia a prorocit Enoch, al 7-lea patriarh de la Adam, când a zis: iată a venit Domnul cu 10.000 de mii de sfinți ca să facă o judecată împotriva tuturor, să încredințeze pe toți cei nelegiuiți de faptele lor nelegiuite care le-au făcut în chip nelegiuit și de toate cuvintele de ocară pe care le-au rostit împotriva lui acești păcătoși nelegiuiți. О них пророчествовал и Енох, 7-й от Адама, говоря: «Все идет Господь со тьмами святых ангелов своих, сотворит суд над всеми и обличит всех между ними нечестивых во всех делах, которые произвело их нечестие, и во всех жестоких словах, которые произносили на него нечестивые грешники». Întrebarea este de ce Domnul alege ca Enoch să scrie, să anunțe această judecată. И вопрос состоит в том, почему Бог выбрал именно Еноха пророчествовать об этом суде. Ce vrea să spună Iuda bisericii din partea Domnului? Что хочет сказать Иуда церкви, какие слова от Господа он хочет сказать им? Și cine este acest Enoch care face o astfel de prorocie? Кто же этот Енох, который пророчествовал? Trebuie să deschidem la Geneza, capitolul 5, versetele 18 la 24 și le va citi Lena în rusește. Давайте откроем Бытие 5 главу с 18 стиха по 24, 18 la 24, да? 18 la 24. Иаред жил 162 года и родил Еноха. По рождении Еноха Иаред жил 80 лет и родил сынов и дочерей. 800 лет и родил сынов и дочерей. Всех же дней Иареда было 962 года, и он умер. Енох жил 65 лет и родил Мафусала. И ходил Енох перед Богом. По рождении Мафусала 300 лет и родил сынов и дочерей. Всех же дней Еноха было 365 lет. И ходил Енох перед Богом, и не стало его, потому что Бог взял его. Acest Enoch are bunici evlavioși, spune Cartea Genezei. У Еноха были праотцы благочестивые, его прародители благочестивые. Dar ceva interesant spune aici, versetul 22, Enoch a născut pe Metusala, la 21. Интересно, что говорится в 22 стихе, что Енох родил Мафусала. Și numele lui pe care l-a dat înseamnă, tradus, el moare și apoi va veni. Интересно, что имя Мафусала переводится он умрет, но вернется. Nu spune când moare și ce va veni. Не говорится, когда умрет и кто вернется. Dar după nașterea lui Enoch a umblat cu Dumnezeu 300 de ani și a născut fii și fiice.
Но по рождению Мафусала Енох ходил перед Богом 300 лет и родил сынов и дочерей. Enoch umblă cu Dumnezeu Енох ходит перед Богом, și apoi nu s-a mai văzut că l-a luat Dumnezeu. и потом его не стало, потому что Господь взял его. Ce s-a întâmplat? Что произошло? De ce l-a luat Dumnezeu pe Enoch? Почему Бог взял Еноха? Toți ceilalți au murit, numai el nu moare. Все умерли, и только об Енохе говорится, что он не умер. Și epistola către evrei, capitolul 11, cu versetul 5, spune așa. В Евреям 11 главе, в 5 стихе говорится следующее. Prin credință a fost mutat Enoch de pe pământ. Верой Енох был переселен так, что не видел смерти. Și n-a mai fost găsit pentru că Dumnezeu îl mutase. И не стало его, потому что Бог переселил его. Căci înainte de mutarea lui a primit mărturia că este plăcut lui Dumnezeu. Ибо прежде переселения своего получил он свидетельство, что угодил Богу. Iată motivul pentru care Iuda scrie despre Enoch și prorocia lui. Вот почему Иуда вспоминает об Енохе в своем послании о его пророчестве. Sfinții, oamenii evlavioși care au primit mărturia că sunt plăcuți lui Dumnezeu, Благочестивые люди, святые, которые получили свидетельство от Бога, что они угодны Богу, nu vor muri, они не умрут, dar vor fi luați de pe pământ înainte să vină judecata Domnului. но они будут взяты от земли, прежде чем наступит суд Божий. Apostolul Pavel spune la 1 Tesaloniceni 4, 15 la 17. 1 Фессалоникийцам 4 глава с 15 по 17 стихи апостол Павел говорит следующее. Citește tu, te rog. «Ибо сие говорим вам словом Господним, что мы, живущие, оставшиеся до пришествия Господня, не предупредим умерших, потому что сам Господь при возвещении, при гласе Архангела и трубе Божией сойдет с неба, и мертвые во Христе воскреснут прежде. Потом мы, оставшиеся в живых, вместе с ними восхищены будем на облаках, в сретение Господу на воздухе, и так всегда да с Господом будем». Întrebarea noastră este: ce asemănare este între Enoch și cei vii care vor rămâne și vor întâmpina pe vor rămâne în viață până la venirea Domnului? И вопрос следующий. В чем схожесть, в чем мы видим схожие моменты с Енохом и с теми верующими, которые останутся до пришествия Господня на земле? Ca și Enoch, cei care au rămas vii până la venirea Domnului și au umblat cu Dumnezeu, Так же, как и Енох, те живущие, верующие люди, которые ходили перед Господом и остались на земле до пришествия Господнего, nu vor muri, ci vor fi luați la cer ca să-L întâmpine pe Domnul în văzduh. они не умрут, но они будут возвещены на небеса, чтобы встретиться там с Господом. Și așa vom fi totdeauna cu Domnul. И так будут всегда вместе с Господом. Deci luarea lui Enoch la cer înainte ca judecata potopului să vină, И поэтому взятие Еноха от земли до того, как наступил суд Божий через потоп, este o mare pricină de bucurie pentru noi care studiem Iuda, это большая радость для нас, тех, которые сейчас изучают послание Иуды, căci Domnul promite că vom fi luați la cer ca să nu fim judecați împreună cu cei nelegiuiți. потому что Бог обещает нам, что Он заберет нас на небеса, и мы не будем осуждены вместе с нечестивыми. Vă îmbucură lucrul acesta sau vă sperie? Вас радует эта истина, или она вас угнетает и где-то пугает? Vreți să fi luați de pe acest pământ Хотите, чтобы Бог взял вас от земли înainte de judecată? до того, как настанет суд Божий? Sau vreți să rămâneți aici, Или хотите остаться на земле, когда будет суд Божий? prin judecată? Ce știm despre această judecată de care scrie Iuda? Что мы знаем об этом суде, о котором говорит Иуда? Versetul 15 spune. В 15 стихе говорится. Spune, iată că a venit Domnul cu zecile mii de sfinți, Господь пришел с 10 тысячами святых, ca să facă judecată împotriva tuturor. чтобы сотворить суд над всеми. Întrebarea este, cine sunt acești tuturor? Кто эти все?
над которыми будет совершаться суд. Sunt eu între acești tuturor? Являюсь ли я частью этих всех? Și Iuda clarifică foarte bine 1, 2, 3, 4, 5, în 5 propoziții clarifică cine sunt acești tuturor. И в 5 предложениях Иуда очень четко показывает, кто эти все, на кого придет суд. Toți cei nelegiuiți, Все нечестивые pentru toate faptele nelegiuite, за все свои нечестивые дела, făcute în chip nelegiuit, которые произвело их нечестие и которые во всех жестоких словах, pentru toate cuvintele de ocară sau nelegiuite împotriva Domnului во всех жестоких словах, которые они произносили на Господа, și le spune pe nume, păcătoși nelegiuiți. и он называет их конкретно нечестивые грешники. Deci nu oameni mântuiți, ci oameni păcătoși nelegiuiți. То есть здесь не говорится о святых, не говорится о спасенных, но говорится о нечестивых грешниках. Iată ce anunță Enoch în prorocia pe care Iuda o menționează. Вот о чем пророчествовал Енох, и это пророчество использует здесь Иуда в своем послании. A venit Domnul cu zecile mii de sfinte ca să facă judecată. Господь идет с тьмами своих святых ангелов, чтобы творить суд. Interesant că verburile sunt la timpul trecut. A venit ca să facă judecată. Интересно, что здесь глаголы стоят в прошлом времени. Пришел, чтобы сотворить суд. Nu spune că va veni să facă judecată. Не говорится, что он придет творить суд. Dar când studiați prorociile Vechiului Testament, Но когда вы изучаете пророчество Ветхого Завета, de multe ori verbul este la timpul trecut și nu la viitor. очень часто глагол стоит в прошедшем времени, не в будущем. De ce? Почему? Ca să arate că e atât de sigur e ca și cum s-a întâmplat deja. Показывая, что это пророчество настолько точное и что оно совершится, что как будто оно уже совершилось. Deci când Dumnezeu spune e ca și cum s-a întâmplat. То есть Бог говорит таким образом то о том, что произойдет, как будто оно уже произошло. Pentru noi este la viitor, Для нас это в будущем, dar pentru El este ca și cum s-a făcut. но для Бога это уже произошло. Deci iată pe de o parte judecata tuturor celor nelegiuiți. И мы видим здесь суд над всеми нечестивыми. Dar hai să vedem ce se întâmplă cu cei credincioși acum. Но давайте посмотрим, что же произойдет со всеми верующими. Deci nu uitați, aceea va fi pentru cei păcătoși nelegiuiți, dar acum vrem să știm ce se întâmplă cu credincioșii. Не забывайте, что суд, о котором мы прочитали в 15 стихе, говорит о нечестивых. Но что же произойдет с верующими? Ca să nu credem că este o singură judecată pentru toți. Чтобы мы понимали, что не один суд для всех. Unde vor fi credincioșii la judecată? Где же будут находиться верующие во время этого суда? La 2 Corinteni, capitolul 5, versetul 10, По 2 Коринфянам 5 главе 10 стихе Apostolul Pavel scrie, апостол Павел пишет. căci, scrie credincioșilor din Corint, Он пишет верующим из Коринфа. căci toți trebuie să ne înfățișăm înaintea scaunului de judecată a lui Hristos. Ибо всем нам дано явиться перед судилищем Христовым. Deci, Enoch merge să vorbește despre scaunul de judecată al lui Dumnezeu, asta este pentru credincioși scaunul de judecată al lui Hristos. Енох говорит о суде Божьем, апостол Павел говорит здесь о судилище Христовом. De ce? Почему? Pentru ca fiecare să primească răsplată. Чтобы каждому получить соответственно тому, либо расплату, награду, După binele sau răul pe care îl va fi făcut când trăia în trupul acesta. соответственно тому, что он делал, живя в теле, доброе или худое. Sigur, eu vreau să știu acum care este rău și care este binele pentru care voi fi judecat eu la scaunul de judecată al lui Hristos. И что же это доброе и худое, за которое я буду давать отчет перед судилищем Христовым? Deci această judecată nu este pentru păcătoși și nelegiuiți de care spune Enoch. Судилище Христово не для неверующих и нечестивых, о котором говорит Енох. Ăsta este scaunul de judecată al lui Hristos.
судилище Христово, это Христа, судилище Христа. Unde găsesc eu expresia asta, scaunul de judecată? Где мы находим еще это выражение судилище? Ce știe Pavel, apostolul Pavel, de scaun de judecată? Что знает Павел о судилище, о суде? El știe foarte bine. Он знает очень хорошо. Și Cartea Faptelor Apostolilor ne arată cum arată un scaun de judecată pământesc. И книга Деяний апостолов показывает нам очень хорошо, как выглядит судилище земное, суд земной. Apostolul Pavel este dus înaintea scaunului de judecată al guvernatorului sau al împăratului roman ca să dea socoteală pentru binele sau răul pe care îl va fi făcut. В книге Деяний апостолов мы видим, как апостол Павел был представлен перед судилищем римского императора, отвечая за те добрые и худые дела, которые он совершил. Împăratul roman nu vrea să știe câte soții a avut apostolul Pavel. И римский император не хотел знать, сколько жен было у апостола Павла. Nu vrea să știe alte lucruri personale. Его не интересуют личные детали жизни Павла. El vrea să știe ce bine ai făcut și ce rău ai făcut. De ce ești tu la scaunul acesta de judecată? Его интересует, что же доброго он сделал и худого сделал, почему он оказался перед судилищем. Și la Faptele, capitolul 26, versetele 9 la 10, В Деянии апостола 26 главе с 9 по 10 стих citește tu. «Правда, и я думал, что мне должно много действовать против имени Иисуса Назарея. Это я и делал в Иерусалиме, получив власть от первосвященников. Я многих святых заключал в темнице, и когда убивали их, я подавал на то голос». Deci, pentru ce este judecat apostolul Pavel? Care este răul care l-a făcut? Что же то худое, что сделал Павел, и за что он теперь осуждаем? Cine poate să spună? Кто-то может ответить. Hai să vedem acum, nu numai faptele lui rele. Dacă a făcut fapte bune, împăratul roman vrea să știe la scaunul de judecată. Ce fapte bune ai făcut tu, apostol Pavel? Но римский император также хочет знать, какие добрые дела совершил апостол Павел. Что же доброго он совершил? Și tot la Fapte, capitolul 26, И также в этой главе, 26 главе Деяний апостолов, versetele 19 și 20. в 19-20 стихах говорится. Textul este puțin mai lung, puteți să-l citiți, ca să citiți toată judecata asta. E foarte interesantă, expresia scaun de judecată. Вы можете прочитать всю главу, потому что здесь говорится очень много о том суде, перед которым предстал Павел, и много деталей. Pentru că la scaun de judecată trebuie să spui tot ce ai făcut, și bine și rău. Потому что на том суде ему нужно было сказать все, что он делал, и все доброе, и все худое, что он совершил. Dar eu prescurtez aici și citesc de la versetul 19. Но мы кратко прочитаем только с 19 стиха. De aceea, împărate Agripa, eu n-am vrut să mă împotrivesc vedeniei cerești. Поэтому, царь Агриппа, я не воспротивился небесному видению. Și uite ce am făcut. И что же он сделал? Am propovăduit întâi celor din Damasc. Я проповедовал вначале жителям Дамаска. Observați, o mărturie foarte detaliată, foarte precisă, împăratul poate să verifice. И он очень детально, по фактам рассказывает, что он делал. Царь может проверить все эти детали и факты. Și vom vedea la sfârșitul capitolului că deja Agripa știe toate aceste lucruri, că ce-a verificat. И в конце главы мы увидим, что царь Агриппа уже знал все эти детали, потому что он проверил их. Am propovăduit întâi în Damasc, apoi în Ierusalim, Но сперва я проповедовал жителям Дамаска и Иерусалима, apoi în toată Iudeea am propovăduit потом всей земле иудейской, și apoi la neamuri am propovăduit. и язычникам проповедовал. Și ce am spus? И что он говорил им? Care e mesajul meu? Каково было послание Павла? Să se pocăiască Чтобы они покаялись și să se întoarcă la Dumnezeu и обратились к Богу, și să facă fapte vrednice de pocăința lor. делая дела, достойные покаяния. Versetul 21 spune, iată de ce au pus iudeii mâna pe mine în templu și au căutat să mă omoare. И в 21 стихе говорится, «За это схватили меня иудеи в храме и покушались растерзать». Deci Apostolul Pavel spune tot ce a făcut înaintea scaunului de judecată. Павел на суде говорит все, что он совершил. Și acum rămâne ca împăratul Agripa să hotărască
E И vinovat țara de Grip, moarte sau poate să mai trăiască? и царь Агриппа должен теперь решить, достоин ли он смертного приговора или он может продолжать жить. El va da sentința și numai împăratul de la Roma mai poate schimba sentința aceasta. Он вынесет приговор, и только император из Рима, правитель, может опровергнуть его приговор. Dar noi ne vom înfățișa înaintea scaunului de judecată al lui Hristos. Но мы же предстанем пред судилищем Христовым. Fiecare de socoteală pentru binele sau răul când a locuit în acest trup. И каждый даст отчет за то доброе и худое, что он совершил, живя во плоти. Nu putem să apelăm la o autoritate mai mare decât a Domnului Iisus, pentru că nu există. И мы не сможем ждать другого приговора, более высшей власти, нежели Иисус Христос, потому что такой власти не существует. Dar pentru aceasta ne vom spune apostolul, noi toți trebuie să ne înfățișăm. И поэтому апостол Павел говорит, что всем нам следует предстать, мы все предстанем перед судилищем Христовым. Cuvântul toți în Noul Testament e interesant. И вот это слово «все» очень интересно в Новом Завете. Fiecare din noi și toți împreună. Каждый из нас отдельно и все вместе. Nimeni nu va lipsi aici. Никто не будет отсутствовать на этом судилище. Hai să vedem ce va spune judecătorul acum. Давайте же посмотрим, что будет говорить судья на этом суде. Și mergem acum la 1 Corinteni 3, 10 la 17. И откроем, давайте, 1 Коринфянам 3 главу, с 10 по 16 стих. După harul lui Dumnezeu care mi-a fost dat, По данным мне от Бога благодати, eu, spune apostolul Pavel, ca un meșter zidar înțelept, я, говорит апостол Павел, как мудрый строитель, am pus temelia, положил основание, dar altul clădește deasupra. а другой строит на нем. Dar fiecare să ia bine seama cum clădește deasupra. Но каждый смотри, как строит. Căci nimeni nu poate pune o altă temelie decât cea a fost pusă și care este Iisus Hristos. Ибо никто не может положить другого основания, кроме положенного, которое есть Иисус Христос. Iar dacă clădește cineva pe această temelie, Если кто-то строит на этом основании aur, argint, pietre scumpe, из золота, серебра, драгоценных камней, lemn, fân, trestie, дерева, сена, соломы, lucrarea fiecăruia va fi dată pe față. каждого дела обнаружится. Ziua Domnului o va face cunoscut, Ибо день Господень покажет, căci se va descoperi în foc. потому что в огне открывается. Și focul va dovedi cum este lucrarea fiecăruia. И огонь испытывает дело каждого. Dacă lucrarea zidită de cineva pe temelia aceasta rămâne în picioare, У кого дело, которое он строил на этом основании, устоит, el primește o răsplată. тот получит награду. Dacă lucrarea lui va fi arsă în foc, А у кого дело сгорит, își va pierde răsplata. тот Cât despre el потеряет. va fi mântuit, dacă prin foc, fără răsplată. Тот потерпит урон. Впрочем, сам спасется, но как бы из огня, без награды. Care sunt cuvintele cheie pe care le-am întâlnit aici? Какие ключевые слова мы находим в этом тексте? Cuvântul temelie este repetat, Слово «основание» повторяется, apoi clădește, строить, aur, argint, pietre scumpe, золото, серебро, драгоценные камни, lemn, fân și trestie. дерево, сено, солома. Și lucrarea fiecăruia va fi arătată. И дело каждого откроется. Se pune întrebarea, care lucrare va fi arătată? Какое дело обнаружится? Textul ne spune, lucrarea care este zidită pe temelia aceasta. То, что говорится, дело, которое было построено на этом основании, Nu pe altă temelie, не на другом основании, ci pe temelia care este Iisus Hristos. но на основании, которое есть Иисус Христос. Ce ai zidit pe alte temelii ale faptelor, ale religiilor tale, aici nu este judecată pentru astea.
И все, что было основано, построено на другом основании религии, основании дел, оно даже не принимается в учет на этом суде. Alea au fost judecate când ai primit pe Domnul Iisus Hristos. Они были уже осуждены тогда, когда вы приняли Иисуса Христа. Acum este o judecată pentru lucrarea care ai făcut-o după ce îi spui că ai primit pe Iisus Hristos. Здесь же будет суд и будет награда за то, что ты сделал после того, как принял Иисуса Христа, твое служение после того, как ты принял Иисуса Христа. Ce este temelia aceasta? Что же это за основание? Două lucruri despre ea. Мы видим две истины об этом основании. Una, temelia a fost deja pusă. Первое, что основание уже было положено. Apostolul Pavel spune temelia este deja pusă. Апостол Павел говорит, что основание уже положено. Ea este însă și Iisus Hristos. Основание есть Иисус Христос. Cine a pus temelia aceasta? Кто положил это основание? Dumnezeu a pus temelia aceasta. Бог положил это основание. Iată punând o temelie în Sion, spune el. Бог говорит, вот положил я основание в Сионе. Cine zidește în el nu va fi dat de rușine. Кто строит на нем, не будет поругаем. E bine, construcția pe această temelie Но здание, которое возводится на этом основании, este cu anumite materiale făcută. оно должно строиться из определенных материалов. Aur, argint, pietre scumpe, Оно может строиться из золота, серебра и драгоценных камней, lemn, fân și trestie. либо же дерево, сено и солома. Dar cu orice material ai zidit, focul, spune, în ziua Domnului va dovedi cum este lucrarea aceasta. И независимо от того, из какого материала ты строил на этом основании, вы строили на этом основании, говорится, что огонь, он откроет и обнаружит, каково это было дело. Cuvântul este cum este lucrarea, И ключевой момент здесь в том, как строилось. nu cât de mare a fost lucrarea, Не насколько большое это было nu служение, cât de mică a fost lucrarea, не насколько велико было это дело, și cum a fost făcută lucrarea aceasta. Asta e tot ce Da. dorește. о том, как оно было построено. Именно это будет открывать огонь. Așa e și la cartier. Când vine inspectorul, vrea să știe cum a fost făcută. Так же, как и инспектор проверяет, как было произведено дело. Dacă e bună sau dacă e rea lucrarea asta. Asta e tot ce vrea să știe. Было ли хорошо построено или плохо. Și focul este examenul care testează lucrarea. И огонь именно то, что проверяет качество работы, которое было построено. Versetul 14 și 15. В 14 и 15 стихе мы это видим. Dacă lucrarea zidită de cineva pe temelia aceasta, din nou, nu pe altă temelie, Если у кого дело, которое он строил на этом основании, не на другом основании, а на этом основании, rămâne în picioare, устоит, atunci el va primi o răsplată. тот получит награду. Dar dacă lucrarea lui va fi arsă, А если дело сгорит, el își va pierde răsplata. тот потерпит урон, то есть не получит расплаты, не получит награды. Întrebarea mea este acum, dar ce poate arde potrivit acestui text? И вопрос, что может сгореть, согласно этому тексту? Ce se întâmplă dacă dacă dai foc la o lucrare făcută din lemn, fân și trestie? Что произойдет, если провести через огонь дело, созидаемое из дерева, сена и соломы? Oricât de mare e o lucrare făcută din lemn, fân și trestie, Независимо от того, насколько большое это может быть дело, но если оно сделано из дерева, сена и соломы, poate arde și va arde. оно сгорит. Și nu va rămâne decât cenușă. И ничего не останется, кроме пепла. Dar ce poate arde și să arată mai bine după ce a trecut focul prin ea? Но что может выглядеть еще лучше после того, как оно пройдет через огонь? Ce poate străluci după ce trece focul prin ea? Что может сиять еще ярче после того, как пройдет через огонь? Și textul ne spune aur, argint și pietre scumpe. Золото, серебро и драгоценные камни.
toate acestea, când focul trece prin ele, strălucesc și mai tare. Все эти материалы, когда они проходят через огонь, они начинают сиять еще ярче. Aceasta este caracteristica aurului, argintului și pietrelor scumpe. В этом и есть характеристика золота, серебра и драгоценных камней. Deci, pentru aceasta vei primi o răsplată. Именно за это вы получите награду. Judecătorul la scaun de judecată al Hristos la scaunul de judecată îți va da o răsplată. Христос на своем судилище, Он даст награду тем, чье дело устоит. Și versetul 16 spune, nu știți că voi sunteți templul lui Dumnezeu și că Duhul lui Dumnezeu locuiește în voi? И в 16 стихе говорится, разве не знаете, что вы храм Божий и Дух Божий живет в вас? Dacă nimicește cineva templul lui Dumnezeu, pe acela îl va nimici Dumnezeu. Если кто разорит храм Божий, того покарает Бог. Căci templul lui Dumnezeu este sfânt și așa sunteți și voi. Ибо храм Божий свят, а этот храм вы. Deci dacă nimicește cineva templul lui Dumnezeu, va fi nimicit de Dumnezeu. Если кто разорит храм Божий, того покарает Бог. Și asta aici vine să anunțe Enoch judecata pentru toți acești păcătoși nelegiuiți. Именно об этом суде говорит Енох на всех нечестивых. Ei vor fi nimiciți pentru că ei au vrut să nimicească templul lui Dumnezeu. Они будут покараны Богом, потому что они хотели уничтожить храм, разорить храм Божий. Noi însă, cei care rămânem în viață, suntem generația lui Enoch. Мы же, те, кто остаемся жить, мы относимся к поколению Еноха. Vom fi luați la cer înainte de a veni judecata, Мы будем восхищены на небо до того, как наступит суд на земле. dar vom veni cu el cu zecile de mii de sfinți, spune el, Но мы prидем вместе с ним, с тьмами святых ангелов, ca să judecăm lumea și pe îngeri чтобы tворить суд și să primim răsplata pentru lucrarea zidită pe temelia aceasta. и чтобы получить награду за то дело, которое мы строили на основании Христа. Și 1 Petru 1:7 spune, pentru ca încercarea credinței voastre, care este mult mai scumpă decât aurul care pierde și care e totuși încercat prin foc, să aibă ca urmare laudă, slavă și cinste la arătarea lui Iisus Hristos. И в 1 Петра, 1 главе 7 стихе говорится, дабы испытанная вера ваша оказалась драгоценнее гибнущего, хотя и огнем испытываемого золота, в похвале и чести и славе в явлении Иисуса Христа. Două judecăți, două răsplăți. Два вида суда и два вида расплаты. Una la venirea Domnului cu zecile mii de sfinți ca să judece pe toți cei păcătoși nelegiuiți. Первый суд, когда Господь придет с тьмами святых своих, 10 тысячами святых своих ангелов, чтобы творить суд над нечестивыми. Și alta la scaun de judecată al lui Hristos, И второе – это судилище Христово, unde fiecare va primi o răsplată. где каждый получит награду. Unde voi fi? Где же буду я? La care judecată? На каком суде окажусь я? Trebuie să mă prezint ori la scaunul de judecată al lui Hristos, ori la scaunul lui Dumnezeu. Каждый человек, он предстанет либо на суде над нечестивыми, либо перед судилищем Христовым. Ce voi primi la ziua aceea? И что я получу в тот день суда? Ce răsplată voi primi? Какую награду я получу? Ce voi face cu ce voi primi? Что я буду делать с тем, что я получу на суде? Vedem la Apocalipsa, capitolul 4. Книги Откровения, 4 главе, Apocalipsa, capitolul 4. 24 de bătrâni care au primit cununi pentru felul lor de a fi. 24 старца, которые приняли награду и венцы. Ei nu sunt pe pământ, ci sunt în cer. Они не на земле находятся, но на небе. Apocalipsa, capitolul 4, versetele 10 și 11 spune așa: și cei 24 de bătrâni cădeau înaintea scaun de domnie și se închinau celui ce este viu în vecii vecilor. В Откровении 4 главе с 10 по 11 стих написано: «Тогда 24 старца падают пред сидящим на престоле и поклоняются живущему во веки веков».
și își aruncau cununiile înaintea scaunului domniei și ziceau: и полагают венцы свои пред престолом, говоря: Vrednic ești, Doamne și Dumnezeul nostru, să primești slavă, cinste și putere, «Достоин ты, Господи, принять славу и честь и силу, căci Tu ai făcut toate lucrurile ибо ты sotvorил все, și prin voia Ta stau în ființă și au fost făcute. и все по твоей воле существует и сотворено». 24 de bătrâni au fiecare o cunună, 24 старца, у которых у каждого венец, dar se închină înaintea scaunului domniei și aruncă cununile înaintea Lui. но они поклоняются сидящему на престоле и преклоняются, полагая венцы перед ним. Au primit aceste cununi Они получили эти венцы, și acum vin să le dea înapoi celui care le-a dat. и теперь они поклоняются, полагая эти венцы тому, от кого они их получили. El este vrednic, spune versetul 11. Vrednic, Doamne, să primești slava, cinste și putere. Ибо Ты, Господи, достоин принять славу, честь и силу. Tu ai făcut toate lucrurile Ты sotvorил все, și prin voia Ta stau în ființă și au fost făcute. и все по Твоей воле существует и сотворено. Cum mă voi prezenta eu în ziua aceea înaintea scaunului domniei? Как я предстану перед Богом, перед сидящим на престоле? Ce voi avea să-i dau eu Будет ли что-то у меня, что я могу предложить Ему? dacă am primit de la El? Получил ли я что-то от Него? Amin. Аминь. Da, ce primește în fiecare. Да, благодарим брата Костела за ободрение. Mulțumim, fratele Costel, pentru încurajare Надеюсь, что многие из нас не на суде будут, а на судилище. și sperăm că majoritatea dintre Da. noi și toți dintre noi nu Și vom fi păca- la judecată, ci la scaunul de judecată al lui Hristos. Да, и если мы прислушаемся к истинному посланию Иуды и будем изо всех сил сражаться за веру, вот тогда нам будет с чем предстать перед Богом. Și dacă noi vom asculta cuvintele lui Iuda în epistolul lui și vom lupta pentru credință, vom avea cu ce să ne prezentăm înaintea lui Hristos. Amin. Давайте мы помолимся об этом. Haideți să ne rugăm pentru aceasta. Всемогущий, мы благодарим Тебя за Твою любовь, благодарим Тебя за Твои наставления, которые Ты открываешь через послание Иуды. И благодарны Тебе за то, что Церковь сохранила, и мы имеем сейчас возможность назидаться в Твоей истине. Мы просим, Господь, меняй наше мышление, меняй сейчас нас для того, чтобы мы приняли эти истины, наполнили сейчас ими, и чтобы наши жизни, они изменялись в угоду Тебе, для того, чтобы мы видели вот эти атаки врага на нашу жизнь, для того, Господь, чтобы мы боролись вот с тем нечестием, которое желает и может прокрасться точно так же в нашу жизнь, как она тогда прокралась в церковь. Мы просим Тебя, Господь, дай нам мудрости, чтобы мы бодрствовали, чтобы хранили свои жизни, чтобы наши пути, они были перед Тобой, чтобы мы ходили перед Тобой и были угодны Тебе, и чтобы конец нашей жизни, он был перед Тобой для Твоей славы. Мы уповаем на Тебя, наш Господь, и благодарим Тебя и славим за все. Аминь. Amin. Так, еще один гимн мы споем общим пением, и затем будет презентация и представление школы Тимофей. Vom cânta încă o cântare și după aceea se va prezenta școala